ציוני נעינה ולירושלים עשרת קרוס ישועות אסם שם אדוני קרא אנא אדוני יושיענה אנא אדוני יושיענה אנא אדוני יצליחנה אנא אדוני יצליחנה הצליחנו אדוני בתורתנו בלימודנו בעסקנו במסדרנו בצבאנו ממשלתנו שלח ברווחה והצלחה כל מה שידנו כנכתי סבירחם את אדוני שואל היהודים הייתה אורה ושמחה כתיב אתם הנביקים אדוני אלוהיכם חיים כולכם היום ליהודים הייתה אורה ושמחה וסביר הכן אימנו תמיד סברי ברנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא עצי בסמים שובי נפשי לברוכייך כי אדוני גמל עלייך יין ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מאורי האש עוזרו על הצדיק ונשמעם שמחה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך ישראל עמים ובין יום השביעי לשישי מהמעשה ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול אמן